Hai ripengrang, dikmang changsatai rimchaksomo, na·simang sakantikon ia angni Barkasin YouTube channel-ona. Da·alde anga na·simangna ian mingsa uiatna gita ra·baenga, na·simangna ian mingsa namgni ba mingsa namgipamo. Unigimin na·simang saobarang YouTube channel brina skie dongenggiparang donggenchim ong·ode na·simang brina gita man·genmo. An·chingni saksa actor ba actress mingsingbegipa ian Miss Kami, na·simang bang·an ma·sitokamo Miss Kamikode. Bia an·tangni gaming channel-ko palenga. Unigimin na·simang brina skie donggiparang donggenchim ong·ode na·simang brina gita man·gen. Na·simangna anga bini dam fix ka·gipakoba na·simangna mesokatgen. Bia 30,000 palenga. Anga WhatsApp gita sing·atahamo, nang·ni gaming channel-kora palbebengama ma paljokma ba palkuja inenba sing·ata. Uno bia angna reply ka·aha. Unigimin anga bini reply ka·ani gimin anga bilongen kusi ong·a aro bilongen mitela. Bia chakchikijan bia angna reply ka·ataha. Bia 30,000-na palengana, na·simang ia screen-oba nikna gita man·enga bini dam fix ka·atako. Ada kominaba donga, na·simang ra·genchim ong·ode na·simangna bini phone number-ko, bini WhatsApp number-ko na·simangna ia description-o anga on·atenga, na·simang call ka·enba na·simang re·ange ra·ena gita man·gen. Maina ta·raken earning ka·na gita man·aigenok, maina subscriber baitarang donga ine na·simang chanchinaba donga, 20,000 plus donga. Na·simang ra·na gita man·aigen contact ka·enba.